Siapa? Stop, stop, stop. Berhenti, tikus got. Lu pakai otak dong. Udah gue kasih duit 100 ribu supaya foto Julia cuman buat gue. Ini satu kampung lu kasih foto Julia. Tahu gue, Jali, lu lagi marah sama gua kan? Lah, lu nggak lihat muka gue lagi marah? Marah gampang. Lu dengar pantun gue nih. Ada kuda di Ragunan, hanya satu kudanya pakai kumis. Biarpun anak muda beribu yang suka sama ponakan gua, satu-satu pemuda yang bakal jadi sama keponakan gua, Julia. Pasti sih, Bos. Berarti gue jadi sama Julia. Ya, salah nih anak. Lu mau jadi sama kuda. Kurang ajar sama kuda lu. Eh, dengerin ya, dengerin ya. Pantun gue juga ada. Pantun apa? Ular kepalanya sembilan. Ya, di mana ada, Jal? Ada. Coba terusin. Matok di sono, matok di sini. Maksudnya apa tuh? Lu. Dasar lu sini lu. Lu macem-macem sama gue, gue bunuh lu di sini lu. Tonjok, Boy, Hah? Bos. Kita hajar aja. Hajar, Bos. Hah? Lu setuju nggak kalau gue kawin sama Julia? Kan gue udah bilang, gue setuju. Emang lu satu orang yang paling cakep, orang kaya, duitnya banyak. Kalau gue mati, berarti lu nggak jadi sama keponakan gue dong. Iya, nggak jadi. Eh, ngomong-ngomong tadi si Leha mesen sama gua. "Mang, saya pinjam duit dong, Mang. Saya mau beli baju, kurang duit." Gue bilang, gua duit dari mana? Iya, Julia yang ngomong. Biar, ya ampun. Kasih, Bos. Julia minta apa aja gue kasih. Buh, Jali emang orangnya bener-bener baik. Eh. Duitnya banyak banget. Bill. Makasih, Jal. Hatiku gembira. Suka. Akhirnya kena juga Julia sama gue nih. Diam. Sampai sekarang ini jadinya nambah lagi. Hei, buruan jalan, katanya mau beli baju Julia. Iya, Bang, Bang Jali yang cakep. Nah. Tapi ongkosnya mana? Nih, cepat pergi. Hatiku. Hei, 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 hei.